Sejatinya klakson telolet berasal dari Timur Tengah, khususnya Arab Saudi, sebagai klakson untuk mengusir unta dan hewan lain yang berada di jalanan. Di Arab Saudi, klakson telolet juga digunakan untuk menghindari kejenuhan dan ngantuk saat berkendara di padang pasir yang luas dan panjang. Klakson telolet aslinya terdiri dari 3 korong, dan suaranya akan berubah menjadi telolet jika ditekan lebih lama. Siapa sebenarnya yang membawa klakson telolet ke Indonesia? Lanjut.